Haray on accay hakke. Sutura mo woni naati ka galle meɗen ɗo. Min ɗe balɗe ɗo, min micce ɗo fii naɓugol ɗo mbuuɗi. Min ni baaben an no waali toy, mi naɓan ɓe ɗo 1 million. Woɓɓe inni lan wo mi yoɓay ɓe si mi naɓay. Min ni min mi alaa mbuuɗi. Woɓɓe holli lan sutura mo woni. Ɓe heni avion ngal no arde. Ɓe inni ndaara habbo ɓee ɗo haa ɓe jippo ko sutura mo woni ni. Ɓee ɗo si a jonni ɓe mbuuɗi, si a faalaa ko 1 million, a yoɓataa goɗɗum. A fawataa hay fuy. Min na o jooni mi habbo haa ɓee ɗo ara. Ɓe ari tun ɓe holli lan ɓe inni ko ɓe woni sutura mo woni. Min na o jooni sutura mo woni aɗa sifanee lan fii ɓee ɗo. Ɓe inni ɓee ɗo o a ƴettay téléphone ma o. Satta, si ko Android jogiɗa, a naatay ka Google ton. Hara a winde sutura mo woni. Sa windi nde ton ɓe addante metta udditugol. Ko ya udditi no annditiɗa udditira e Facebook no. Fus e muɗum metta gollirgol. Eno ko sutura mo woni. Allahu lanɗo walli en. Allahu lanɗo walli en. Sutura mo woni on jaaraama. Ɗii konnguɗi ɗoo, wanaa tinndi, wanaa taali, ko goonga selluka. Si tawii ko on yeeyooɓe, maa ko on soodooɓe, maa hiɗon sinci mojobe jokkere enɗan, oo application inneteeɗo Sutura Money, ko aala moƴƴiniraaɗo fii ko wallitoron ka haajuuji mon e ka gollondiral mon, hara ko e hoore neweende e sutura, wano innde makko nden holliri non. Gollitirgol mo fokkintinaama e ndee tenere 28 avril 2025 ka saare Labe, ka salle amphithéâtre Labe wonnoo ko tummbondiral ngal waɗi e hoore welo welo. Tawdano e haaju on, halfinaaɓe saare nden e sendikaaɓe ɓen e jamaaji ɗuuɗuɗi. Hiɗon humpaa ko honɗun woni Sutura Money? Jentee. Donc Sutura Money ko application ko goɗɗo waɗata dépôt, waɗa retrait, waɗa transfert mbuuɗi, waɗa, sooda carte Visa, transfert mbuuɗi e carte Visa, urdina ɓiɓɓe mum ɓen compte ji, waɗa compte bloqué. Donc hino ɗo un peu explication ko ɗum woni application o. O application Sutura Money wanaa ka innde tun hatti. Si tawii hari hiɗon sonji fii ko fewti naɓugol maa hendagol maa marugol mbuuɗi mon ɗin, hannde nden satteende ɗon luttii ka miijo. Sabu nafa makko on lintotaako. L'un des premiers avantages de l'application Sutura Money, c'est que le dépôt et le retrait, c'est gratuit. Si tu mets 100 000, on va récupérer 100 000. Deuxième avantage, je l'explique tout le temps, c'est ceux qui sont dans des associations, ceux qui sont dans les affaires sociales. On andi aray, tout le temps on fait des cotisations pour acheter quelque chose, n'est-ce pas? Si tawi on marini groupe, aray, on fait des cotisations pour faire des achats ou pour payer des choses, et cetera. L'application a une option qui permet de faire en sorte que gooto be ɗo yo imma, ɗo yo immaade o yaha o ƴantoya Mammadu, o ƴanta Salimatu, o ƴanta Ibrahima. Mo waawi wonde ka o jooɗii ɗon, o composa ka téléphone makko, o waɗa ɗon numéro ɓe faalaa ɓen fof yo cotise, o naɓana ɓe message. Ɓen non ko ɓe watta o ko confirmugol tun. Si tawii ko 1000 francs duwaɗaa yoɓugol, a confirmay, o hendoto ka numéro makko. Si tawii ko 2000, a hendoto message on. C'est-à-dire que en même temps, on fof on hendito message on, si on confirmi, mbuuɗi mon ɗin aray tawa mo ka o jooɗii ɗon ka compte makko, aray o yoɓi, o noddaali on, on waɗa, on immaaki yawɗo waɗoy ɗon transfert nokku goo. Et puis, hara fuu transfert ali, parce que si tawii ko yimɓe 100 duwa cotisugol, o heɓa e message 100, parce que mo kala waɗanay mo dépôt. Mais cette fois-ci, ko yo message gooto o naɓata. Après, il faut ara tawa mo ka o jooɗii ɗon. On option ɗon ko Sutura Money tun mari. Est-ce qu'on peut applaudir pour ça? L'autre avantage qu'on a, c'est le paiement fractionné. On appelle ça le paiement fractionné. C'est-à-dire que jooni jooni, on a parlé de paiement groupé. Et on va parler de paiement fractionné. Mais la différence, si on wattanaali la, hara no nandi ha, parce que le paiement fractionné, ko si on yaadi, ko si on, en fait, vous avez une affaire commune avec une personne. C'est-à-dire que on faala soodidugol goɗɗum, par exemple, maa on faala cotisugol waɗa goɗɗum, gooto yoɓa, mais o naɓanoo message on fof jonni ton mo, ɗum non mi wowli joni. Le paiement groupé, c'est que onon ko on président syndicat, par exemple. Maa ɗum, tu es un commerçant, tu as des employés. Ɗa faalaa ɓe yoɓugol ɓe fof nde wootere. Aɗa waɗangol oɗa dépôt, waɗana oɗa dépôt, waɗana oɗa dépôt, waɗana oɗa dépôt. Si ɗa faalaa yoɓidugol ɓe fof nde wootere, ko ya engage tun numéro maɓɓe on, naɓa montant on, ɓe fof ɓe henditoto nde wootere. Donc, on yii différence on, ɗa on ko ɓe fof ɓe mooɓu, ɓe addana ma hendoɗa. Deuxième option groupé on, ko an ya naɓan ɓe ɓe fof nde wootere. Donc, on option non kadi, ko Sutra Money on tun jogitii on option ɗon. Sutra Money, avantage on kadi, c'est que hiɗa mari, ay, si hiɗa mari Sutra Money, ɗa waawi transférangol réseau ji luttuɗi ɗin fof. C'est-à-dire que naa wi'ugol maa jogitiiɗo Sutra Money waawata transférangol. Non, non, non. Ɗiya réseau ji luttuɗi ɗin fof ɗa waawi transférangol ɓe. No waawi wa appel téléphonique, si a ƴetti téléphone maa on, si ɗa faala a nodday Wego Sénégal. C'est la même chose aussi, Sutra Money. Ɗa waawi waɗangol on tigi transfert, si réseau ko o mari o, ɗa waawi mo waɗangol transfert. On option ɗon, ko Sutra Money on tun jogitii on ɗon kadi. Tu peux rester à l'étranger. Ƴetta carte bancaire maa on, ɓay ɗa faala addangol ɗo yimɓe ɓen mbuuɗi. Ƴetta carte bancaire maa Visa, yaha ka banque, ƴetta mbuuɗi, engagea Sutra Money, ɓe hendoo ɗi ɗo. Hara a yahaali haa ka agence, déposa, ɓe ƴettana ma frais, ɓe adda. Ɗa waawi waɗangol ɗum ɗon hoore maa tigi hara a bougeaali. Point mum no ton, point mum ko wiyetee Surran. On point ɗon non, mi expliquana mo kasa, haray woɓɓe faamay, jeune ɓe ɓen, surtout jeune ɓe ɓen, ɓe mari ɗo kutiraaɓe, hara ɓe faala en lanndaade. Mais hara ɓe faalaaka jamaa on fof yo anndu. Ɓe faalaaka yo hara ɓe jooɗi nokku gootum, ɓe kapita ma, ɓe faalaaka kapitugol ɓe na may yalten. Ɓe waawi ma naɓande juste Sutra Money, Sutra Moi. C'est que Surran. Ɓe naɓa message, hendoɗaa message on, nder message on, si a validii mo, o hendo mbuuɗi. Anndi en jooɗike ɗo nayo en 10, o déplaçaaki, o yehi yuudu ma, o ɓaaƴaaki ma yaltuɗon. Anndi a surrii mo, hoore gooto anndaa. Application on kadi wanaa jananɓe halori mo. Ko jibinannde leydi Lagine, yiɗanɓe jamaa mun on ɓuttu e neweende woni ko jeyi mo. Ko homɓe non woni ɓen Gineyenɓe wonuɓe hoore binde sincugol mo? Application on ko sukaaɓe Labe, sukaaɓe Fuuta, sukaaɓe Gine fof, fuɗɗiiɓe hoɓɓe e maɓɓe janngugol Lagine ɗo. Hoɓɓe lannitii leyɗe porte. Hoɓɓe e maɓɓe ari jooɗii Senegaal, ɓe gollani ɗon sociétéji wa sociétéji nannduɗi e Sutra Money. Hoɓɓe goo non, hoɓɓe e maɓɓe inni kamɓe ɓe artay Lagine, ɓe créa Sutra Money on fii population Guinée on yo wutor, hara kamɓe kadi ɓay ɗon anndi wona Sénégal e Côte d'Ivoire, ɓe mari ɗon application ji on tigi yoɓataa frais. Menen kadi men wona ɗo, hara meɗen mari application guinéenne, ko wata wonde hara men yoɓataa frais. Tout ça là pour nous faciliter la vie, pour nous faciliter l'exploitation de l'argent. Et ça, ça mérite qu'on applaudisse pour nous. Est-ce qu'on peut applaudir ce projet? Ko tawdaaɗo e ngal tummbondiral, hino weltori application on. Tawde non o faamii ko honno o huutorirtee, himo ɓanginde goɗɗi e nafooreeji ko huutorayɓe mo mari. Wano lekkol je yoɓanteeɗo ka lekkol. Lewru bee anni wode wono woɓɓe parent ɓen ɓe hejjitay. Lewru ndu maa ɓe hejjita e paykun ko yoɓaten ka lekkol. Wona haa ko tawa ko maa maîtresse ɗon rappela ɓe, maa yalta paykun ka lekkol si ɓe ara. Jooni non si ɗa mari o application ɗo, ɗa waawi programme de e nder 9 mois. Inna jooni e nder chaque le 5 ko yo ɓe yoɓane o numéro ɗo. Le 5 yonay tun application ngon tigi charge o naɓana ma mbuuɗi ɗin, bere ko programme ɗa kon. Ɓe addana ma message awa, ko haaltuɗon kon ɓe hunni, ɓe naɓi kamɓe. Anni ɗon payko makko yantay ka lekkol. Parrainage on kadi, ɗum non par exemple, min e o ɗo, himo mari compte Sutra Money, min mi alaa compte. Himo faala lan créande compte. Mo waawi lan créande compte on. Kanko ka compte makko haray mo mari ton code de parrainage. Mo waawi lan jonde on code ɗon. Min mo alaa on. Mi créa haa mi gayna, kanko heɓa 5000. Haray ko kanko parraini lan. Kala compte kadi mo parraini o heɓay 5000 francs. A parraini compte 10, a heɓay 5000 10. Ardiiɗo commune urbaine Labe on e secrétaire général administration on suuɗaali welo-welo maɓɓe hewtugol oo aala ka saare Labe. Dans une ville comme Labé, riche d'histoire, de commerce, de culture, mais aussi de défis, l'arrivée de Sutra Money constitue une opportunité précieuse pour soutenir l'activité économique locale, renforcer l'inclusion financière et créer de nouvelles opportunités pour nos jeunes, nos femmes, nos commerçantes et nos petites entreprises. Vous honorez notre région et vous reconnaissez le rôle majeur qu'elle joue dans le développement économique et social du pays. Cette décision est à saluer, car elle valorise l'intérieur du pays, souvent oublié dans certaines stratégies d'implantation. Chers jeunes, chers opérateurs économiques, chers citoyens, je vous invite à vous approprier cette solution, à l'utiliser et en faire un levier de croissance, de sécurité et de transparence dans vos transactions. Si tawii non no woodi jiɓiiɓe ko honno sincuɓe mo ɓen heɓirta mbuuɗi, tawde ɓe hollii fuy yoɓataake, on humpitoto jooni. Application on no mari optionji buy ka mbuuɗi heɓotoo. Hara naa transfert on tun, kono ko transfertugol mbuuɗi ɗin ɓura anndegol. C'est-à-dire, les gens connaissent plus le dépôt et le retrait sans les autres options. Mais c'est sur les autres options que nous, on obtient de l'argent. Les cartes bancaires, par exemple, la mise à jour de l'application. C'est-à-dire que le trafic sur l'application fait que on peut gagner de la... Vous savez, même sur Facebook, ɗum ɗo eɗon anndi blogueur ɓe ɓen, si ɓe woodi haa fin de mois, Facebook yoɓay ɓe, n'est-ce pas? Alors, l'application aussi, quand tu l'installes, si les gens l'utilisent beaucoup, on te rémunère à cause de ça. Et ce n'est pas un peu d'argent, c'est beaucoup d'argent. On gagne là-bas. Argol oo application ka leydi men, tentinii ka saare Labe, hino weltini fota. Kono ko o ɓuri weltinirde. Naa janano jeyi mo, ko enen Guinéen ɓen tigi jeyi o société ɗo. C'est purement guinéen. Parce que ko ɓiɓɓe Lagine jeyaaɓe ka men ga waɗi ɗum ɗo, waɗani ɗum ɗo jamaa mum on kadi. Tawi kadi, ɓay hiɗen anndi sonjaaji buy heɓi en e ɗi e nokkeeli goo. Kono ɗum ɗo ari jonnugol en solution bila ɗo, wata sonjaaji goo heɓito en e fii affaire marugol mbuuɗi men ɗi, e fii affaire transfertgol mbuuɗi men ɗi. Parce que fii honɗum, oɗo compte inna tun ko ma tun marɗo compte waɗa naɓande. On tigi mari compte, alaa compte, a waawi mo naɓande an marɗo compte. Par exemple, iɗa ka saare, neene ma no ka Fulawa ga. A tawi nde jooni ko ma nodda kociraawo ma goo, o waɗa on dépôt ina ɓe yahan ɗon. Parce que eɗen anndi hoolaare jamaa on. Kono ɗa waawi naɓande ɓe ka numéro maɓɓe kamɓe, ɓe alaa compte. Ɓe jogii téléphone mum bouton, naɓanaa ɓe ɗon. Ko code yahanta ɓe. Ɓe yahay kisan ka waɗo retrait, ɓe na baaba adda waɗan ɗo retrait. Oya lansa, ɓe adda ɓe kadi code ɗimmo kadi ɓe confirme. Hewta hara jooni ko ma ɓe na yidan e kaari ɗo, jooni accum jana ma numéro koto ma on, ma numéro bappa ma on, naɓu ka ɗon, ɗon ɓen ɗon ɓe yahana. Hara woɓɓe ɓe kara woɓɓe hara ɓe hettotaako. Ɗum non ko welo welo goo. Hara hannde miɗo welti moƴƴa non. Mi installii mo, mi créé compte an on. Eɗen tori jamaa julɓe ɓen fow, Lagine fow, famiiji ɗin fow, yo ɓe utilise Sutra Money, yo ɓe naadu application ji ɗin ka téléphone ji maɓɓe, ɓe taway ko nafa maɓɓe. Ɓe ninsoytaa si Alla jaɓi. Président délégation spéciale on ƴettanii jamaa on ahadi tammbitagol oo application fii yo jamaa on waawu huutorde mo, ɓe heɓa nafa ko soomii e makko kon. Je prends ici l'engagement que la commune de Labé, sous ma responsabilité, restera un partenaire attentif et disponible pour accompagner toute initiative qui vise à améliorer la vie de nos concitoyens et à soutenir la prospérité locale. Je vous invite donc, chers habitants de Labé, à faire de Sutra Money votre allié, à vous inscrire massivement et à profiter de tous les avantages que ce service vous offre.